Diyos maray na aga sa indo gabos mga tugang. Ngunyan aldaw na Huwebes sa ika-25 semana sa ordinaryong panahon. Kasabay kan sa tuyang mga personal na kahagadan, idulot niya to sa misa ngunyan, ang mga intention pasasalamat, dinudulot kan DPWH Albay, 3rd District Engineering Office. Pasasalamat dinudulot ni Romeo Asinan si Dolores Asin mga aki. Special na intention for Syra Angelo Dolores asin para sa kumplianyo ni Kirby Eugerio. Siring man para sa kumplianyo ni Catherine Cantillo asin pasasalamat ni Charmaine asin Ken. For good health ni Jamie Buisa. Pasasalamat dinudulot ni Sonia Diaz asin pamilya. Asin speedy recovery ni Mary Ann Molina. Pasasalamat dinudulot ni Ednel asin Josine Lola for good health and full recovery of Mr. E, good health and full recovery of Christy and Elmer Hildebrand for passing the board exam of Hans Joshua Bongalonta, and for good health of Joseph and Eva Agustin. Siring man para sa kapahingaluan kan mga kalag ni Deli Joy, Jose, Edgar Remedios asin Paulina asin Pedro, Tito Arnel Eliezer, Jerty, asin sa gabos na kalag sa purgatorio. Para man sa kalag ni Karina Consuelo, Esperanza asin Salvacion. Asin para man sa kalag ni Ricardo Raul asin Ariel. Dulot ni Josepina Buisa asin pamilya. Sangaran ka nama asin kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurangnan ta ang pagkamuot kan Diyos asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako ontaan sa tong mga kasaalan tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kanama sa pagsurog sa mo kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Diyos samang makakamhan ang gabos na bagay dinadara mo sa karahayan susog sa tugunin sa imong pagkamuot. Mamutan mi ika asin magkaminootan kami. Linalang mo kami para sa buhay na daing kasagkoran. Lugod ini sa buyang makamtan, sa tabang ni Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibo mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos sa paginanyog kan mga babasahon. Enot na babasahon, pagbasa sa libro ni Eklesiastiko, sayang asin sayang lamang, sabi kan parahulit, ang gabos na bagay sayang. Anong pakinabang nin tawo, kang gabos niyang kahigusan, kan sa iyang pagpagal, sa init kang aldaw, sarong kapagarakian, an nagagadan,
saruman ang minasangli, alagad ang kinaaban, nagdadanay giraray. Anal daw minasirang, asin minasulnop, dangan minabalik sa dating hinalian, asin minasirang giraray. Anduros minapasiring sa kahabagatan, minabalik sa dating hinalian, dangan malibot naman. Ang gabos na salog, minabulos sa dagat, alagad ang dagat, dain napapano, mabalik sa hinalian, padagos ang pagbulos giraray. Ang gabos na bagay nakakasuya, dainin minasabi ang tao, ang mata napapagal, maghiling, asin ang talinga, nasusuya, magdadangog. Ang nangyayari kay ito, mangyayari giraray. Ang ginibo kay ito, gigibuhon liwat. Dain inanuman na bago sa irarom kangaldaw. Anong bagay ang makakasabi, bago ang bagay na ini? Kaya ito igwa na kaiyan, day na nagigirumduman ang mga nangyayari kay itong panahon. Asin siring kayan ang mangyayari ngapit, day man magigirumduman. Ini ang tataramonin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbagpukan gabos. Ang gabos na panahon kagurangnan, ika ang samong paalawan. Ang gabos na panahon kagurangnan, ikaan sa mong paalawan. Ang tao minabalik sa kabo-kabo, kan minasabi ka, magbalik ka mo mga aki nin tao, huli tasasay mo ang mga mata, ang sangribong taon, siring sa nakasuudma na uminagi na, siring sa sarong pagbantay, sa kabanggihan simbag po. Ang gabos na panahon kagurangnan, ikaan sa muyang paalawan. Mapapara mo ang tao sa sayang pagturog, garuduot na minatubo pagkaaga, minatubo, asin minabukad, pagkahapon nagluluyos, asin naaalang simbag po. Ang gabos na panahon kagurangnan, ikaan sa mong paalawan. Tukduan mo kami nin magbilang kan sa mong aldaw, tanganing makamtan mi ang kadunungan nin puso, bumalik ka kagurangnan, day ka maghaloy, mahira ka sa imong mga uripon, simbag po. Ang gabos na panahon kagurangnan, ikaan sa mong paalawan. Pagkaaga panua kami, kandanay mong pagkamuot, tanganing mag-awit kami sa kaugmahan, bilog ming buhay, Diyos na kagurangnan, mapasamuyan sa imong biyaya, antabayi ang gabos na gibo, nin sa imong kamot, simbag po. Ang gabos na panahon kagurangnan, ikaan sa mong paalawan. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia,
Alleluia, Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong Espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurang. Nabaritaan ni Hading Herodes ang gabos na ginibo ni Jesus asin naribong siya. Huritan iba nagsasabi na si Juan nabuhay liwat. Alagad ang iba nagsasabi na si Elias nagpahiling. Igwama na nagsasabi na siya sarong propeta kaitong panahon na nagbalik sa kinaban. Si Herodes nagsabi, si Juan sa kuyang pinugutan, kaya si Isay ini nadapit sa iya, dakul an sa kuyang nadadangog. Asin dakula ang pagmaawot ni Herodes na mahiling si Jesus. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos marhay na aga sa Indo mga tugang. Aminun taman udai, minsan pag may mga tawong nadadangog kitang nagiging sikat sa iba-ibang larangan, minsan nagkakaigwa kita din curiosity. Namamidbidan kung si Isay ang tawong iyan. Minsan ako, pag may sarong tao na nahiling akong gawin nagtitrending an sa iyang pangaran, minsan ang ginigibo ko, pigihiling ko an sa iyang biography kung igwaman. Asinan sa kuyang pirming nadadalaganan, iyo an Wikipedia. Tayaon duman an gabos. Kung iyan haloy ng sikat na nagtitrending sa liwat, mahihiling mo ang pangaran kaiyan, asin an istorya kan sa iyang buhay sa Wikipedia o sa social media. Minsan ang sa tuyang curiosity o interest, nadadarasan na huli kan mga ginigibo kan tawong iyan. Halagad minsan, pag nagsawa naman ng tao o iba namang tao ang nagpalit sa tawong iyan na naging interesting ang buhay, kadakla na beses nalilingawan ta naman. Gayud mga tugang ining hading si Herodes, an sa iyang paginguwa na mamidbidan, an sa tuyang kagurangnan, is only out of his curiosity. Ninhulita, gayod, iniisip niya, si Juan Gadana, sa kuya ng pinapugutan, natatamay igwang tao, nagarusiring angibo ki Juan. Nagpapahayag kan marhay na bareta, naguhulit kan tama, asin kinukondenar ang sala. Nagigibo nin mga milagro, si Isay ining tawong ini. Sometimes, our curiosity will fade. Just like what happened to King Herod. Taan pagmaawot ni Herodes na mamidbidan ang kagurangnan, bako nin dahil tamay pagtubod siya sa Diyos. Bako manin huli sa iyang paghanga sa mga ginibo ni Jesus.
kundi ito na nga ning sinasabi ko na out of curiosity. Gusto lang niyang makiusyoso, gusto lang niya gayod na makimarites. Pero katotohan saan bilog na katotohan mga tugang, igwaman kitang mga tugang, o baka kita mismo, siring ang disposisyon kay Herodes. Igwa sa satuya, na maawot na mamidbidan an kagurangnan, alagad ini, nasa level lang kan curiosity. Ugari ba kita nakikiusyoso sana. Kaadaklan ka ini mga tugang, iyo ang mga inaapod niya tong nominal Christians or seasonal Christians. Kristiyano sa ngaran sana, o nagiging Kristiyano Katoliko pag may okasyon. Piyesta, o nagsisimba sana pag piyesta, Christmas, Holy Week. Minsan gani pag Holy Week dahil managsisimba. Taan pigtutuyo sana sa posisyon. Because out of curiosity, gusto sanang mahiling kung ano ang igwa sa taon na ini. Kaya mga tugang mahihiling taman na ang pagkabuhay kan mga taong ini nasa level sana kan hababaw na pagmidbid sa Diyos. Nagsasabing nagtutubod sa Diyos, alagad dai nahihiling sa mga gibo. An agyat mga tugang sa satuya kan ebanghelyo ngunyan, dai talang mamidbidan an kagurangnan out of curiosity. Kundi mas mapararom an pakamidbid niya to sa saiya. Asin mahiling niya to siya na naghihiro sa satuyang buhay. Kayaan magdakulang kahaputan mga tugang, ano ang pakamidbid niya to kay Kristo? Namimidbid ta daw siya sa mga panahon sanang nangangaipo kita sa iya? O namimidbid ta siya anuman ang inaagihan niya to? Nasa panahon man kita nin kadaihan o kasaganahan. Tagtitiwala sa saiya, andam na itaoan sa tuyang sadiri sa saiya. Ano ang sa tuyang paghamidbid kay Jesus? Inidawhali sa satuyang personal na eksperyensya sa saiya. Sa pagmidbid niya to kay Jesus, magigibo daw niya tong maidusay ang gabos niya tong kaginhawahan. Isikwal ang material na mga kaugmahan, asin sa gabos na mga temporaryong bagay. Gusto tang mahiling si Jesus sa satong buhay, kaipuhan na magsakripisyo kita. Talikudan ang buhay na makasalan, asin pagsulsulan ang mga naginibo niya tong pagkukulang. Kung gusto niya tong mahiling asin mamidbidan ni nararom si Jesus, kaipuhan na baguhon niya to ang satong buhay, asin magsunod sa saiya. Magdangog sa saiyang mga tataramon, asin kuyugon ang buot niya.
Matindog kita para sa pamibi nin banwaan. Mamibi kita sa Dios na sa tuyang Ama, naan sa tuya lugod na pagtubod da imadaog kan mga pagpubar sa oral daw na pagkabuhay. At nga ni iyan magtalubo sa paagi kan mga dipikultad na iyan. An sa tuyang simbag sa lambang kahagadan kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Para sa banwaan nin Diyos, tanganing magin kitang dukha asin simbahan na naglilingkod, siring man mga tanda kan katanusan asin katulinongan nin Diyos para sa kinaban, mamibi kita. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga tawong may marahay na buot sa inman sa kinaban, urog na para duman sa mga pinapasakitan, hulikan sa indang pagkamaimbod sa marahay na bareta nin kagurangnan, na daiman lugod sinda mawaran nin kusog nin buot, at ngani magtalubo sa paagikan mga dipikultad sa pagkabuhay, siring man magtalubo sa pagkamuot sa Diyos asin sa kapwa, mamibi kita. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga may kapangyarihan, nahanapon lugod ninda ang tunay na kadakulaan, bakong sa paagi nin labilabing ambisyon asin pagkupo sa kapangyarihan, kundi sa tunay na paglingkod na dai nagahanap nin balos, sagkod bulanos na pagdusay kan sa diri, para sa gabos mamibi kita. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga nagtitios huli sa gera, gutom, dai pagkasinarabutan, asin sa dai paghinguwa na sabuton an kapwa, huli sa labilabing ambisyon, asin huli sa sadiring kapaabaw-abawan. Nakitalugod danay na maghanap nin paagi, sa pag-inulian nin marahay na buot, sa paagi nin katanusan siring man sa Kristiyanong pagkaminootan, mamibi kita. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Para sa satuyang mga kaakian na sindalugod bendisyonan nin Diyos, mamutan tagabos asin pasunodon sinda sa pagtalubo ki Kristo, mamibi kita. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Para sa sato gabos na magin kitang tagapagdaranin katuninungan asin marahay na buot sa satuyang sadiri, sagkod sa mga manlain-lain na komunidad sa gabos na lugar sa satuyang nasyon, mamibi kita. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurag na Diyos, ipinapangalad mo ang gabos na karatan sa samuyang mga puso. Taoy kami kan sa imong katuninongan na sa imong ipinanuga, huli ki Kristo na sa mong kaguragnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Ang katuninongan, iwinalat ko. Ang sa kong katuninongan, sa indu itinatao, magdanay kamo sa ko, sa induan kaugman ko. Ako anatang makipagulian, ang sa kuyang pagkamot, sa indo'y tinatao. Matindog po. Nan sako asinan sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod nin kagurang na nanatang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan.
Kagurangnan darami sa imo ining mga dulot, kapahayagan kan sa mong pasalamat pagtubod asin pagkamaot. Paki ako asin gibuha na magin Eucharistia ni Yesu Kristo sa imong aki sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Itaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama Diyos na makakamhana daing kasagkoran. Huli ta minsan ngani da imo kaipuhan an samong pag-umaw, balaog mo man giraray an pagpahayag minin utang na buot. Taminsan mayong dinadagdag sa imo an samong mga pagharubay, pinapauswag kami sagkod sa kaligtasan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya kairiba kan mga koronin mga angeles, nag-uumaw kami sa imo maugmang nagpapahayag nin pagtubod na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga panokan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo nabuhay liwat, si Kristo mabalik kiraray. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat a pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, hanhawa kasindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, han sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kaheras kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamoraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya asin kay banya, asin sa iya sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian,
nangangahas kitang magsabi, Ama niyamo, nayaon sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ni siring sa langit. Ang samong kakanon sa waldaw, itaom sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadayan na sinang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Maluhod po. Uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, lagat magtaram ka sana sinin sa kong kalag mo umayan. Jesus nakakurenan kami sa imong namumutan, ikan kusog, ikan buhay, bilog na hawak asin kalag. Jesus nakagurangnan, sa krus buhay mo idinusay, ansi mong hamak, ansi mong tugo, buhay na daing kasakoran. Pinaak para sa mo gabos, ikan narak na banal, itinaw sa mo gabos, inumunin buhay.
Mamibi kita. Kagurang nantabangi kami kan sa imong pagkamuot. Sa bagsik kaining Eukaristiya na sa mong inako, ikapahiling niya mo sa gibo ang pagtubod asin pagkamuot na sa mong rinurukyaw. Ininahagad mi huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, anama asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalangin kinaban, si Jesus naron sa mga katawan, harayo haraniman, paduman banwan, siya darun niya tungunyan. Harayo haraniman, paduman banwan, siya darun niya tungunyan.